Ladies and gentlemen. Okay. Yeah. Hold it. Thank you. Please hold it. Good evening, Nigeria. You don't. I just got back. Just got back from church. We had four service. So I'm back in it. And I'm happy to be here in it. Ladies and gentlemen, I'm privileged to be here tonight. I saw Ras Kimono perform for the first time. I saw Majek Fashek perform for the first time. And those are people that has been able to affect lives positively. They wrote songs. As in, they wrote songs. They wrote songs, people. The songs get message. I don look am say the reason why I never blow na because say I never use incantation sing song. Check any Nigerian artist wey don blow, incantation dey their song. After night start, the first person wey use incantation na Davido. Davido use incantation blow. Agbagba ewe, agbagba ewe, lo ṣòfin ìwọ ọmọ rẹ̀ for inside song wey dey sing for girl. Wizkid said, "I need to blow too." He use incantation. Mo ní ní, mo ní ní, mo dèjì, mo dèjì. Tọ́ba ní òní lọ́ máa mú for inside song wey dey sing for girl. Oritsha Femi sef use incantation. He blow. Ṣebí ẹni tájá máa fi ń bọ́mọ ẹ̀ ṣeré ló fi màṣá lẹ́ja. Irú ṣíwó nìyẹn. I come look and say, "I need to blow." So I have a song. The title of my song is The Incantation of My Love for You. And I'm dedicating this song to Kay Tension. Please, just low small, low small. Oh, baby, baby, Kay Tension, baby, yeah. Listen, Kay Tension. Èyí tá wí fún gbọ́ lọ́gbọ́n gbọ́, baby. Oh, well, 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 well. Èyí tá wí fún gbọ́ lọ́gbọ́n down, baby, I love you, baby. Kay Tension, darling. Aago 2 lọmọ sukuru ń jáde, baby, baby. Kay Tension, Kay Tension, ẹlẹ́kẹta rẹ̀ rè o, Kay Tension. Ọ̀rọ̀ tó kété bá balẹ̀ sọ nílẹ̀ ń gbọ́. Kay Tension. Màá gbá ẹ lórúkà, baby. Bring out that bros. So I need to blow. I never blow. All those nonsense songs. God go help us. All these our Nigerian artists that don dey sing nonsense. I don't even know wetin inspire this song. Iye me, comma. Iye me, oh, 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 papa, hyphen. Iye me, open bracket. I say they want to kologo, close bracket. You can call your friend, "Take Lord, I don get song. Can you spell this? DBDP, that brother, can you spell that brother?" They come dey bring new song, song wey dey reign. They bought Personally by P Square. So the Pasuma change the name to Personally. Pasuma came outside. He said, "Wá ná, Paso lorúkọ mi tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀ o. It's supposed to be Personally, Paso, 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 Pasuma." I say, "Wo lo ṣì?" When the thing come confuse me pass, they come dey bring new song. Na so one pikin shout our house one day, "Mo fẹ́ lówó ju daddy mi lọ o." Na mama dey pay him school fees now. Na so one girl shout, "Orí ìyá mi." Mama look am, kí ló ṣe orí daddy ẹ̀, ó ń ṣe eré ni. They come dey bring new song. They get one song wey Adele bring. "Hello, it's me." They spoil am too. Pasuma do him version. "Hello, èmi ni. Ṣebí California ni mo wà yìí. Tí mo ti ṣeré fújì o. Ó dáa náà, hello from the other side." Even our own song for here, Igbo people remix am. "After the reggae, play the blues." Igbo people spoil am. "After the reggae, after the reggae, play the blues, Chineke. Make you do it, make you do as I do. Oh, your ma, enjoy yourself, enjoy yourself, make it groove. Hallelujah, even your bow get a bow." I say how? Simple song. The one wey vex pass na Dorobucci. Igbo people spoil am too. Brethren, we have Sister Kaf Okoro for testimony. She said, "Brethren, I have Adoro testimony." As she Adoro listen, may you all be Doro blessed. We say back to sender. Then she start, "My name is Doro, Mommy Chichi. My husband is Doro, Daddy Chichi. Oh, I have a daughter, Doro Chichi, and if this is my Doro testimony, you better listen. Oh, we were Doro driving in the Doro bus, and the Doro came, and they started Doro robbing. Ebo, the Doro robbers took all the money that we have, Doro. The Doro robbers stole all the money that they took, Doro. I checked my Doro pocket, I was not Doro robbed. My Doro purse was not even Doro touch. Chai. The Doro robbers run when they hear the police Doro. Police come, they ask me stupid question. Doro, where dem pass oh? People were crying, Doro, there is God, oh, Ibo Yebe oh. They come say, brethren, I am not here alone. I'm here with my husband, Papa Okoro. Igbo song, they always come in two. Papa Okoro, are you there? Papa Okoro answer for here confidently. Yes. I am here. Like MTN, I am everywhere. For their mind, a different song they want sing. But Igbo song, Mama Okoro is taking the high notes, Papa Okoro is taking the low notes. Come dey confuse your church. Say we have a different sound to song. Mama Okoro start. I was just in my house, oh. I was chicken oh. Papa Okoro, brother, eh, eh, brother, eh, eh, chekala nikedo. Eh, brother, eh, eh, chekala nikedekwala. Mama Okoro, yesterday, oh, I saw a man coming, oh. When he was coming, oh, he was coming, oh. Papa Okoro, yesterday, oh, he was coming, oh. Coming, oh, coming, oh. Mama Okoro, when he was coming, oh, he was knocking, ko, ko, ko. The following minute, yo, we hear bing, bing, bing. Papa Okoro, ko, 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 ewo, bing, bing, bing. Confuse people. But I don't get too much time. Ladies and gentlemen, I was about to travel to London. I went to London for the first time. Osaka, London, not far from here. And I had so much fun. But basically, real life, I went to the UK to perform with AY. As I dey perform, finish, one girl just come meet me. Hello, is it me you looking for? I said, I get my address. I know where they go. Just don't be asked. I want to ask you something. I said, what? She said, have you ever been in love? As I be dey in love for Nigeria, one girl break half of my heart, I break the remaining. As I dey follow you talk, I no get heart. Wetin I get na conscience. Then the girl tell me, hey, yeah, I'll be your shoulder when you cry. I am your angel. I said, we no get angel for Nigeria. Wetin we get na karashika. But since you wan be my angel, don't worry, you can be my angel. You say, oh my God, Kenny Black, I have a surprise for you. Then she cover my eye. She dey drag me go. When she go open my eye, na where they sell private jet. She said, Kenny Black, I want one. I say, I don't wanna go there. She said, why? I said, you don't wanna go there. She said, why? I said, with the condition wey I dey right now, we should never go there. He said, I know you are very, very poor. I said, you can put the blame on me. He said, I know your family is poor. I said, please don't judge me. I see this girl for inside Range Rover Sport, I make her dey beg am. Is it too late now to say sorry? But DJ drop the instrumental now. As I no see the girl marry for there, now I call Lord, say make I go church. DJ Jimmy, Bros Jimmy Jat. Bros Jimmy Jat. Bros Jimmy Jat. I have started the joke I told you about. I said, Bros, sir, that for it not to look like insult, sir, let me now tell you to, sir, let me now tell you to play it. Yes, sir. So, sir, sir, please hold on, sir. Let me now start the joke. Sir, just play, sir. You're my mentor. You cannot be my tormentor, sir. When I came, I no see wife for there. I come here. I say, Bros AY, I must marry. You don marry. With me, Bros AY, I come go one event. I come see one fine girl. But help me low small. Help me low small. Help me low small. 等一下，先等，等一下。Bros, bros. Okay, bros. Please help me low it small. Just small. Okay. Bros, can we start again, sir? I'm a humble somebody, sir. I'm not that kind of person. Please, can we start again? You couldn't hear me. Can we start from the beginning, sir? Yes, sir. It's my career. I'm just building it. So, thank you, sir. So, as I come here, I say, Bros AY, I wan marry. He say, go meet that girl. I say, no get liver. Bros AY come dey advise me. He say, Kenny Black. I say, what? He say, let me advise you. I say, sir. He say, Kenny. I say, sir. He said, if you believe, you go defeat, yeah, stand up to your feet. Now face the girl. I say, baby girl, the way you dey make me feel like wetin I expect o. Ó dáná jẹ́ ń gbé ẹ lọlé. Mummy mi retí ọmọ, see, marry me o baby. Mama mi, see, see this loving wey I get. E go take away your sorrow, baby, always, always, oh, oh. I say, Sisi, if you give me your love, I go give you my heart, girl. You know say you bad, oh. You know say you bad. Then the girl look me, say, "Excuse me." I say, "What?" She say, "Excuse me." I say, "Auntie, see. Na corny, corny love, you dey play me so, yeah, yeah, yeah." I tell the girl face to face. I say, "Tease me, tease me, tease me, tease me, baby." Now the girl tell me go door. I say, "Bro, wetin I fit tell this girl?" He say, "Give her promises." I say, "Okay." I say, "Sister." She say, "What?" I say, "Girl, I will say, I fit say, you too fine pass your mama, but that is it." She say, "My boyfriend is here." I say, "Who's your boyfriend?" She said, "Let me tell you." I say, "Who?" She said, "My boyfriend's like a melody in my head that I can't keep up. Got me singing like, na, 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 na." I said, "You know why?" She said, "Why you?" I said, "Na me be di be di be dum be di be di dum be di be di dum go. Be di be di dum be di be di dum be di be di dum go." See, ní ojú ẹlẹ́gbà o, they know my story. I say, wọ́n wá mi ní gbòòrò. Then they find, after they follow the girl talk, AY call me, the girl say, "Excuse me, dance." Then the girl leave me with AY. He said, "Let's go." I said, "Auntie, how far?" She said, "See you sitting in the corner, wearing Gucci and Gabbana." AY don hammer. For where I dey, I begin to cry. Ah, I say, "Yeah, yeah, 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 eh, ah, oh, di da, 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 da." Oh, di ya. After 2 weeks, AY send me fuel with a car. He get come see me. Kenny Blaq. I said, "Do I know you?" He said, "You know me now." I said, "Where?" He said, "I'm on the wall, da ba di da wa." He said, "Kenny Blaq, is this your car?" I come dey form like say I dey under Mavin. I said, "Don Jazzy sign, small boy." I said, "Small boy turn big man." I tell the girl, I said, "Small boy buy him mama house. Ah, blessing follow this small boy. Oh, nobody wey no fit to make am oh." She said, "But I love you now." I said, "You love me now." She said, I said, "Ah, who no like better thing? Make I see." He said, "But I love you." He said, "You love me." I said, "Eh, okay." I said, "Wetin you want?" He said, "I wan make we marry." I said, "Marriage no easy o." He said, "Why?" I said, "Ask any married man." See, ẹni bá máa ṣe ìgbéyàwó, á ṣe gudugudu méje. He said, "Eh?" I say, "Ìgbéyàwó." He said, "But I love you now." I say, "Okay. Shebi I been beg you, you no wan gree. You see me talking to Tola." He said, "I will kill myself." I say, "If you die, e no concern me. If you die, I swear to God, e go just be double wahala for." I love you all, Lagos. God bless. Obviously.